Nei, það ekki annar jólasveinn mættur bara. Yo man. Glad to be here. Been training so hard, you know. Hvað við með hérna eiginlega? Þetta chef Eythor is cooking. Já, það. Pasta af Eythor. Já, þetta einhver ný uppskrift eða? Þetta er ítalskt. Þetta er ítalskt. Þú að stjana við brautina, sko. Já, ég ekki búið að strjúka henni, sko. Ha? Ég ætla mikið búið að strjúka henni. Þetta er í brautinni, já. Og þetta gerist ekki betra, sko. Nei, þetta gerist ekki betra. Menstu að búa vökara fyrir hún? Já, ég hringdi í einhverja menn og þeir komu að vöku þarna. Já, það þannig gott hjá þeim. Já, og ef ykkur kvartar á bara, já. Þetta rött, sagði við ekki? Þetta bara, þetta verður ekki betra en þetta, sko. Nei, ég held ekki. Nei. Þetta aðal atri. Soundbox. Þetta soundbox. Litla stemmingi. Hver eiginlega DJ? Hver DJ? Yeah. Hvað í þessu eiginlega? Pappakaffi. Það er rétt. Back with the cones. That was so early. That was early morning. Yeah, we got a little bit of rain last night. Yeah. Yeah, but it's just good for the track. I think then it's not dusty. No, it's not gonna be dusty. Hvað sé, á að kenna þessi lið hvernig á að gera það núna? Fuck yo. Sjána pall, hana. Rött sem þið vera svakalegir í dag, sko. Ef það eitthvað sem var að gerast þessu pall, þá var ég að fá þetta. Ég með víðlýsu, það sést ekki eins og í pallinn, sko. Maður kom á gúmi tútt þetta, sko. Núna byrja ballið, sko. Hvað segir þið, frágar? Ha? Er uppbytun að dansa í dag, eða? Já, maður. Ha? Allan dag, já. Það þýðir ekkert annað, sko. Koma svo! Koma svo, Oddinn! Þegar sindri, er stáltáin ekkert að gera sér núna? Komum svo aftur hingað, tökum svo á teyr með Brian. Hann útskýrir nokkur auðvitað sem að... Margir maður? Þú veit, ég líst mér á þetta. Hvað segir þið? Alla leið frá einn stund, ég er ánægð með ykkur. Hvað segir þið, eru tilbúin í þetta? Já. Góð röttsæfing, góð uppbytun. Yes sir. Oddur, í hvað hóp er kallinn? I'm number one. Já, svo rúli. Þetta þarf ekkert í bílinni það? Nei. Nei, þetta er bara svona... Vorum að reyna að mixa þetta? Við getum kannski notað þetta í bílinn hjá Odd, hann er bilaður. Nei. Litla stemmingin. Ha. Nú voru röttsæfingi í dag, sko. Ha. Þetta er aðeins að æfa förinn, sko. Ekki spurning, þetta verður svona norrlegast í dag. Ja, það ekki. Oddur, hvað hefur verið að fippa? Bara að tjúna bara þessum það. Það er svo tjúna bara. Já, Fimmi var að finna bara hverju gekk í tjúni fyrir mig. Já, það. Það kemst ekki að falla. Hvað er það sem datt hana? Eitthvað kam.